wszystko, co nas łączy. Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Serdecznie witam szanownych słuchaczy Radia Wilno. W studiu Teresa Markiewicz. Zapraszam do wysłuchania kolejnej edycji Okienka Lirycznego, w którym proponujemy uwadze Państwa, drodzy słuchacze, lirykę Pauliusa Szylwisa w przekładzie na język polski wileńskiego poety, tłumacza i prozaika Wojciecha Piotrowicza. Tomik wierszy, z którego treścią wkrótce się Państwo zapoznacie, jest zatytułowany Pociechy udziela nam pieśń. Został wydany w 2020 roku w Wilnie. Autorem ilustracji zamieszczonych w tej edycji jest znany malarz wileński Czesław Poloński. Wiersze, które stanowią treść wydanego zbiorku, pochodzą z książki Ilgesis Tagesmie, wydanej w 1977 roku. Pauliusz Szylwis, litewski poeta, dziennikarz i redaktor, urodził się w 1920 roku we wsi Podustelis we wschodniej Litwie. Jego życiorys jest przesiąknięty na wskroś wydarzeniami, ponieważ poeta najpierw ukończył szkołę rolniczą, następnie uczył się w podoficerskiej szkole piechoty, podczas wojny walczył w szeregach Armii Czerwonej, dwukrotnie przebywał w niemieckiej niewoli. W 1945 roku został ciężko ranny i zwolniony ze służby. Po wojnie pracował w redakcjach różnych gazet i czasopism litewskich. Zatem ukończył studia w Moskiewskim Instytucie Literatury imienia Максима Горкего. По студиях был корреспондентом часопизм для молодежи «Мокслевис» и «Генис». Едночесно был наиперв маринажем, а поздней стерником в Клайпецкой флоте рыбацкой. Змарл в 1979 году и есть похованный на Виленском цвинтажу Антокольским. За життя выдал 6 сборков поэтических, а по его смерти другим указало еще навет кільканасті томиков. Але томик – pod tytułem Pociechy udziela nam pieśń, o którym w dzisiejszym programie idzie mowa, jest pierwszym tomikiem przełożonym na język polski. Pauliusz Szylwis, którego motywy twórcze to trudne bytowanie w czasach wojny, obrona ojczyzny, sielskie wspomnienia, opisy krasy rodzimej ziemi oraz opiewanie niespełnionej, a czystej miłości, to nietuzinkowy poeta, który w swojej twórczości rozwinął tradycję litewskiej liryki ludowej. Do wielu jego wierszy kompozytorzy ułożyli melodie, które dotychczas brzmią w postaci piosenek. Są popularne i lubiane. Pani profesor, naukowiec Ona Wawierenia o poecie wypowiada się następująco. Był, jest i będzie legendą. Pociechy udziela nam pieśń. Córka mlynarki. Zawodzi żałośnie owczarnia, gasi żółcie jesienny mrok. Czapeczką plastusią ogarnia psów odgłosy dzieciństwa krok. Swawolna, jak wicher się kręci, nadbiega, skąd w figlach ten luz. I gwizdże w tym dźwięku w zamęcie na korze bieluchnych bzus. Zamilknie i marzy z ochotą, to w śmiech znów uderzy, to w płacz. Spiechnięte masz nóżki, sieroto, skacz w polu rozległym, skacz. I biegnie zdyszane co duchu, choć wolam bez skutku mój zew. Grób matki ozdabia w okruchy rumianków, co ściął mocny wiew. Córuchno mlynarki, pozostań, przebieglaś ponurość tych dni. Cwełkania w tych pieśniach prostych echem wtórują dziś mi. Swoim płaszczem ciebie otoczę, nie dokuczy cię już mróz ten i wybaczę wszystko twym oczom. Kwitnącym niebiesko jak len. Szło w pastusiej czapce, minęło dzieciństwo pod odgłos psów. Zagubione stado stanęło, jesień, wieczór i gwiazdy znów. W dali dzwonki trzody ścichały, rozbłysł w oknach światełek krój. Na fujarce dziecięcej grały echa pośród rozległych pól. Mewy znad jeziora Sart. Ach, wy Sarty, niebieskie wy Sarty, w mewich krzykach tęsknych zatopione. Polubiłyście się nie na żarty, pastuszkowi, jak pieśni nucone. Na mnie drogi pochody czekały, pierś dość podstępna zalala mi trwoga, a myślałem, tak fale szeptały, iż to moja rybacka droga. Nikt nie żegnał, gdy z domu wyszedłem,
ani ojciec siwy, matka, ni siostry. Zlał się poszum Otawy z wód szeptem, fale w dal blędne lodzie wciąż niosły. Ach, wy sarty niebieskie, zawolałem przystając raz jeszcze. Miota sercem, jak mewą boleśnie, z pól piach wiatry zmiatają złowieszcze. Biłem się o wolność, biegły razem, tęsknę mew z nadsart nawoływania. Serce, pieśni się napełniały krajobrazem, ukochanym od dzieciństwa zarania. Nie wypalisz płomieniem. Różowe, różowe jablonie, w lunach zachodu płacz ziemi. I szumiały wiosenne błonie odgłosami srebrnych strumieni. Szliśmy sobie, szliśmy i szliśmy, w szarych płaszczach marszem kolysani, w otoczeniu sadów kwiecistych, zanurzeni w swoim przekwitaniu. Szlak pod nami był żarem bijący, pośród zgliszcz lub ruiny, co płonie. Długa droga do wygnania wroga nas trącała jak ten kwiat z jabłoni. O wytchnienie nikt nie błagał, choć na krótko. Nas poili wody złe i czyste, za wolność skrapialiśmy krwią każdą grudkę ziemi ojczystej. Znowu ziemia różowo się mieni, kwiat się mieni na młodych jabłoniach, tylko żadne nie wypalią płomienie tamtej krwi przelanej na błoniach. Zapomniany grób. Różowość zachodu żegnali żołnierze gasnącym wzrokiem. Już więcej nie będą się cieszyć wieczornym nieba widokiem. Ból z głębi serc matczynych, bór tylko odbije echem. Snem zasypiają niewinnych żołnierze pod obcą strzechą. Listy niedokończone, serca spragnione miłości, szkarlatem krwi okropione, blask obcych gwiazd przygwoździł. Ranny żołnierz o zimny kamień oparł się, zaklębiło się w myśli. Pozwól dziewczę się oprzeć o ramię, żywej wody choć kroplę przyślij. Nic już po tym, pozostań nieznaną, ale zajrzyj mi jeszcze raz w oczy, zwilż mi usta spierzchnięte, spękane. Cicho powiedz, żegnam, dobrej nocy. Zwolna gasł i nie było ochłody, tylko ranna musnęła gozorza. Nie doczeka się chłopca nagody, jasnowłosa, dzukijka gorza. Czy z augsztoty samotne dziewczę? Chłodnym płaszczem utuli go ziemia, tylko ptak czasem skrzydeł szelestem przerwie grobu samotnego milczenie. Zlap mi księżyc tego źródła. Kryły ciszę srebrzyste zaslony. Owa dwabił jaskulki z gniazd. Niosłaś w wiadrach księżyce wtopione. Na twe stopy padły bryzgi gwiazd. W cichej izbie modlitwą matczyną nabrzmiewają różańcowe ziarna. Twoje piersi, dziewicze, niewinne, ledwo je szata ogarnia. Boję się poruszyć, by nie sploszyć zadurzenie niosących snów. Byłaś mi jako we śnie tej nocy tak daleka i tak bliska znów. Po czym, kiedy poranek rozłączył i rozpruszył na rutach szron, widzę zawsze i wszędzie, jak rączo w księżycową przedzierasz się toń. Zblednie srebro miesięcznej poświaty, jak żurawia zgrzytnie wielki wóz. Zlap mnie księżyc z tego źródła zza chaty, do szklenicy mojej gwiazdy złóż. Miedziano-ogniste klony. Całą ciebie bym skaradł w pocałunku, zerka księżyc z okiennej ramy, robią klony w jesiennym rynsztunku, miedziano-ognistymi bokami. Ich szum dzwonny za oknem ucieka, patrzysz tak, jak płaczą kwiatki lnu. Całe niebo w nich tonie, ja wzdycham na mą zgubę i też tonę bez tchu. Nie położę serca na dłoni, tonę w głębi twych oczu bez słowa. Cóż, westchnienie najgłębsze pomoże. Widzę, czuję, oto cała mowa.
marynarskie wojaże. Nasze domy pod beretami, nasze wojaże pod niebem. No i cóż, że niczego nie mamy, że nasze wojaże pod niebem. Niebem, niebem. Drogi marynarza pod niebem. Niebem, niebem. Marynarza wojaże pod niebem. Miłość w porcie zagubiona gdzieś, serce utopimy w czarce, pociechy udzielę nam pieśń przy głośnej wieczornej knajpianej pogwarce. Przy czarce, czarce, przy knajpianej wieczornej pogwarce. Przy czarce, czarce, przy hałaśliwej pogwarce. Omiotanym jak trzaska statku, o tęsknocie z tych oczu bijącej, o smutku mewy kwilącej, wyśpiewa nasza pieśń. Pieśni, pieśń. Marynarska wyśpiewa pieśń. Pieśni, pieśni. Marynarska opowie pieśń. Nasze domy pod beretami, nasze wojaże pod niebem. No i cóż, że niczego nie mamy, że nasze wojaże pod niebem. Niebem, niebem. Drogi marynarza pod niebem. Niebem, niebem. Marynarza wojaże pod niebem. Nie spoglądaj tak smutno. Nie wierć smutkiem na wylot. Nie spoglądaj tak znów. Kiedy robią coś źle, dobrze wiem bez twych słów. Tylko czarę mi chmielnie napełnij po kraj i obejmij goręcej, najmocniej, naj, naj. Lecz niestety rąk dotyk będzie pieścił nie twój. Smutne chwile przeminą, wytoczę im bój. Bezpowrotnie, na zawsze, minie też chwila ta. Już nie wróci, nie wróci, jak i ty, jak też ja. Już obejmij goręcej i najmocniej, naj, naj. Czarę chmielną mi podej, napełnioną po kraj. Topole dla Alupiny Rzet. Ach, topole, zielone topole, przy gościńcu, przy drodze. Szumem listowia mojego bólu nie przywołujcie tak srodze. Wszyscy was miną, miną miesiące, z przechodniów przystanie jedyna. Co mnie pamięta i moje pieśni zbląkane w waszych czuprynach. Po wielu latach, gdy cichym krokiem będzie tu przemykała, może przystanie, westchnie głęboko, jak ongiś kiedy kochala. Ukłon ode mnie przekażcie dla niej, o, topole zielone, że nie pokocha nikt, jak kochalem, być może odżyje i ona. Mimo, że serce mi dziś nie pęka i krzywdę wybaczyłem, ślad pozostawia niema udręka, nie zawsze wracam, gdzie byłem. Żałosny los wasz, gęste topole, szumieć jednako przy drodze, nie znając bólu ani miłości, choć zawiedzionej tak srodze. Zerknę kwiatka serduszkiem. Gdy przemierzają planety rytmicznie wszechświata drogę, w ciaśniutkich ramkach poety spokojnie usiedzieć nie mogę. W dążeniach przyspieszam wciąż kroku, idę w głąb nocy srebrzystej, słońce zenitu mam w oku i obraz miłości czystej. W dążeniach wciąż więcej i dalej nie żyję, a spalam się raczej. Los jednak wszystko powali, rzeknę koniec, bo nie masz inaczej. Wszystko wygasa, co płonie, popiołów szczypta zostaje, lecz mnie i w ten czas nie skloni nic do rozstania z tym krajem. Próchnę się stanem kruszyną, czymś, co w życiu się włączy. Wiem już, że tak być powinno, życie się nigdy nie skończy. Na świat zerknę kwiatka serduszkiem. Kiedy wiosna powróci plocha, stanę się dobrym duszkiem i w czyimś westchnieniu kocham. Przeminą tysięczne lata, będę wciąż szukać ciebie, miła. Koło życie wiecznie kolata, oby znowu nas połączyło, a być może przelecisz w oddali kwietnym pyłkiem, cichym wyrazem i nie wiedzieć, żeśmy kochali i że byliśmy już niegdyś razem. Pod miastem bajecznym zaczekam pod Wilnem, pod miastem bajecznym
gdzie mieni się Wilja świetlista. Zaczekam pod Wilnem, budzącym się Wilnem, na Ciebie, miłości czysta. Ludeczkę unieś, Wiljo, nie odbierz tylko głębi mojej miłości i proszę, spław mimo dziewczynę z wodnicą, gdzie była. Niech znów tam zagości. Zaczekam pod Wilnem, pod miastem bajecznym, gdzie mieni się Wilja świetlista. Zaczekam pod Wilnem, budzącym się Wilnem, na Ciebie, miłości czysta. Nim twą ludeczką przyniesie prąd warki, zanucę pieśń snuje się w głowie. Przywitam z daleka, radosnym skinieniem, gdy pieśnią na moją odpowiesz. Zaczekam pod Wilnem, pod miastem bajecznym, na Ciebie, miłości prawdziwa. Plomyk. Pękła pełnia księżyca w połowie, klony drżały pod poświatą miękko, że jest maj. Nie przemknęło ci w głowie, kiedy śpiesznie zasłanialaś okienko. Nic ci kwiaty, blask księżyca i klony, chciałaś tylko we dwoje być ze mną. Gdzieś tam świerszczyk w kąciku wtulony, na skrzypeczkach swoich cierkał w ciemno. Żeby kwitła długo, odurzony, nie zerwałam kwiatu tej miłości. Baśń kolejne podsuwała odsłony niewidzianej dotąd wspaniałości. Wziąłem tylko pocałunek na drogę, pełen namiętności i gorąca. Plomyk w sercu się zapalił, żadna trwoga nie zgasi, ani żadna burza wrząca. Myśl dogania inną myśl i plącze, śpiewasz tylko, nie mogą nie śpiewać. Z tym plomykiem już nic nie rozłączy mnie, nie innych on będzie zagrzewać. Niezabudka. Niezłomne serca, pieśń podniebna, drogi, dalekie drogi, siostro, krajowi warta potrzebna, orla, czujna, bez trwogi. Krok dudni kurzy się na drodze, odczuj tęsknotę, dziewczyno. Spójrz na półki i nie omyl się srodze, rzuć niezabudką jedyną. Podniosę ją, albo mój brat przytuli do płaszcza szarego. Niech niezabudki skromny kwiat będzie radością dla niego. Ucz niebieskością prowadź nas, zanim szereg w oddali zginie. Pamiętnie ci zaszumi las, galoską sosna skinie. Być może miną kiedyś znów twój domek na poboczu. Me serce ptakiem do twych snów, do twoich wtargnie oczu. Niezłomne serca, pieśń podniebna, drogi, dalekie drogi, siostro, krajowi warta potrzebna, orla, czujna, bez trwogi. Rozdarta pierś. Mew, krzyki nad startami, bur szturmem się otoczył, płacząca, bo ma serce, ta brzuska na uboczu. Ty, moja biała brzusko, w koszulce polatanej, les na mnie runisz mnóstwo, o chłodzie, o źródlianym, tyś nam towarzysz wierny, po trumnę, od zarania, deszcz roztwych miłosierny dla miejsc odpoczywania. O raczy mnogie szyki za morze wypuszczałaś, pod brzozy groźne ryki listowie miedzią zsialaś. Żegnałaś, pożegnałaś, pół Litwy wyjechało. Na wzgórzu pozostałaś samotna i zbolała. Pierś brzozo, twa rozdarta, w poszumach bólem gore, na mnie i moje sarty ból sączy się przez korę. Poranny wiatr owiewa galązki z żalu, bólu i smutno wciąż pobrzmiewa kuku, kuku, zazuli. Huśtaj kolebkę, mamo. Na cztery strony gną się pod huraganem dąbki, pod les strumieniem słonym opustoszały grządki. Siostrzyczki, żal wam ruty, lecz braci bardziej jeszcze. Zabrano ich w rekruty, na losy, na złowieszcze. Kolebkę huśtaj, mamo. Ich siodły już kołyszą, my w drogę się zbieramy, a powrót zapaść w ciszę. Na szlaku wojen żyjesz i bitw po gorzelisku. Kołyszesz kolebeczkę, choć burza wokół błyska.
Od wieków Ciebie nieśliśmy, na szablach połyskliwych, Twe imię najpiękniejsze, na kartach dziejów żywych. A iluż naszych braci we wszystkich krajach leży, ni siostra, ni matulia nie zliczy, nie wymierzy. Wzrosną inni mocni, ich też powola bitwa. Ty stoisz nad kolebką, nie zginie nasza Litwa. Białe drogi, jak płótna białe drogi, która z nich powola? Wszyscy przybysze grabią, jeden dym dookoła. Zapuszczą słychać strzały, to znów krzywdziciele. Za co, Litwinie, za co swą chrobrą głowę ścielesz? Twe ciosy strasznym gromem biły ordy chanów, patrzyłeś śmierci w oczy, w ponurą twarz Germanów. Tak swoich, jak też obcych, broniłeś złotych tronów, rannego swojska droga witala z zajesionów. Tu za te same krzywdy gorzką łzą się płaci, tką siostry jeszcze cieniej i oplakują braci. Bracia Sokolenta. Nie wyszli oni nad Kuroński brzeg i łódź nie kulisała ich na fali, lecz mieli w uszach powieść o Mantasie i może od dzieciństwa pokochali. Szli oni nie po bursztyn ani lupy i nie po jedwab złoto ukochanym, a zasypiali jak na płótnie białym z pełnymi śniegu białego garściami. Jeszcze widzieli, jak uciekał wróg, jak tonął krzyże w wolnym już zalewie. Do snu wiecznego braciom szumią fale, tak las by szumiał z wiatrem w każdym drzewie. Wzrok ich gasł wbity w nieprzebitej fali, jakby witając skowroneczka w polu. Ilu tych śmiałków białym matkom wiedzieć, ilu ich było, tych braci Sokoląt. Mateńka Jabłoń. Grom bije, deszcz nadciąga, na noc celuchną Bożą. Mateńka Jabłoń trzyma w ramionach owoc chorzy. Błyskawic, brzytwy zwinne panoszą się w zieleni. Tkwi jabłoń niewzruszona na mocy swych korzeni. Pień chyli się, drży konar, lecz owoc dziecko chroni. Błyszczące wśród błyskawic spływają łzy jabłoni. Słoneczną kąpiel przyjmie, gdy minie pora burzy. Mój lud silnego rodu i ród jabłoni służy. Rodzinne me jabłonie, was burze nie zlamały, domowym kwiatkom tylko wasz szum nie zrozumiały. Słońce nad torami. Zostawiamy zarania kolebkę wraz ze słońcem nad pustymi torami. Do czynu w życiu się rwiemy, przepełnieni nadziei czarami. Hen gdzieś wymarzona dziewczyna, hen gdzieś przystanek ostatni. Iskry obok się sypią i przeszłość gaśnie w ich matni. I słońce dogania nas z torów. Komu popłaci się śpieszność? Ktoś już opuszcza wagon i drzwi się zamkną na wieczność. Serce rozstaniem opali, krótkie to młodych spotkanie. Już zachód, już nad torami, kres dążeń i celów z zarania. Tak pragnie się żyć na tym świecie, tęskniąc dążyć do kogoś miłego, śpieszyć od słońca do słońca, śpieszyć, lecz nie dosięgnąć do niego. Szanowni słuchacze, już dobiegło końca nasze spotkanie, dlatego już się żegnamy z Państwem, drodzy słuchacze. Dodając tylko, że program przygotowała i przekłady wierszy przeczytała prowadząca audycję Teresa Markiewicz. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia. Wszystko, co nas łączy. Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Okienko Liryczne. Spotkania z poetami wileńskimi, ze znanymi i z początkującymi. Czytanie wierszy przez autorów, popisy bardów wileńskich i kapel podwórkowych.